Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 10. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ maˇ k'oˆ, a naˍ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ 12 g'aˇ ve awˬ meh lehˬ, chi teˇ hpaˍ yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ Peˍtruˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmonˍ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ, Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ Yoˇhanˬ, Hpiˇliˇpuˆ leh Baˍhtawˇlaˍmehˇ, Htoˉmaꞈ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ, Aˍlaˍhpehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Htanˍdehˇ, Hkaˍnanˍniˆ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw Siˉmonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hui yoˬ. Tcuh yaˇ oˇ ve 12 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'ai tcuh leh, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ ve, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve chehˇ kuiˬ lo taˇ k'ai. Saˍmaˍriˆ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ taˇ loꞈ-e. Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ geh k'ai-o. Nawˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ tehꞈ bon maˍ piˇ-oˆ. Naˬ ve chaw hui htaꞈ gu na-e piˇ-oˆ. Suh ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ-oˆ. Hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw hui htaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oꞈ. Nawˬ hui hk'e leˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ hk'e leˇ k'awꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve haˍ piˇ caˆ awˬ hk'aw lo hpu, shi, pehꞈ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ doˆ veu. Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ pon miˉ chaw leh aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, hkuiˉ nuˆ leh juˇ fuiˍ htaꞈ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Awˬ lawn k'o, kanˉ te ve chaw lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ venˇ, hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, a shu keunˍ ve le tehꞈ na nyi leh, hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui tawˆ k'ai htaˇ hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ-oꞈ. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, bon naꞈ piˇ-oˆ. Yehˬ oˇ ve keunˍ ve k'o, nawˬ hui ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ keunˍ ve k'o, nawˬ hui ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ hui geh k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve k'o, yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, nawˬ hui tawˆ k'ai htaˇ, hkui taw k'aw htaꞈ ngawˉ taˍ ve jeꞈ meu htaꞈ hpi baˬ taˉ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi htaˇ, venˇ oˇ ve lehˬ Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ mvuhˇ miˬ aꞈ kehˉ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yawˬ hk'e hpehꞈ leh, veˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, vuiˬ hk'a shuˍ shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh, aˉ pui k'aˍ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te-o. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ jawꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ shu yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui shaˉ hkiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ g'a yaw tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ yaw shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hui maˇ heˆ. Nawˬ hui Awˬ pa ve Awˬ ha hpu lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo tawˇ yaw tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ suh tuˬ chiˇ aꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ pa htawˇ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ pfuhˆ leh tiˇ pehˍ tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo shu nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ venˇ lo hpaw-e loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ venˇ teˇ hpaˍ lo nawˬ hui ca toˇ maˇ zuhˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ, yawˇ ve saˍ laꞈ aꞈ kehˉ uiˍ ve maˇ heˆ. Awˬ ceˬ htawˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve maˇ heˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ, yawˇ ve saˍ laꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, awˬ ceˬ htawˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve k'o, lawꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ Beˍsaˍbuˇlaˆ tehꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'oˆ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, hk'a beh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, maˇ shiˍ la tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ naˆ hoꞈ kuiˬ lo hto laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo k'awꞈ hto piˇ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ a yehˉ yehˉ hto laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yehˬ awˬ hk'oˆ lo taˆ-e leh kuˬ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve htawˇ, co ha htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a ve pa taw, chaw yaˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha htaꞈ kaꞈ, awˬ to htaꞈ kaꞈ, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo te luˬ g'a shehˍ hpaˇ htaꞈ kawˆ loˬ. Jaˍ meuˇ nyiˇ hkeh htaꞈ pehꞈ shaˍ teˇ pehꞈ hawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui ve awˬ pa a loˍ maˇ cawˬ k'o, teˇ hkeh kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ g'aw nyi taˍ peuˬ. Hk'e te leh taˇ kawˆ. Jaˍ meuˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˇ daꞈ hui daꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Aˉ htaw htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ leh yawˇ ve awˬ pa, yaˇ miˇ leh yawˇ ve awˬ e, awˬ hkuiˉ ma leh yawˇ ve awˬ pi, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve canˇ paˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ keunˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ keunˍ. A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ keunˍ. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ shonˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ shonˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ, tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. I ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ.